បាទជំរាបសួរមនអ្នកសិក្សាបងប្អូនសិស្សានុសិស្សដែលស្រឡាញ់ខាងផ្នែកតូរ្យតន្ត្រីថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមេរៀនបន្តទៀតគឺមេរៀនទី2តកតងទៅនឹងការរៀនបទចម្រៀងបាទបទចម្រៀងថ្ងៃនេះយើងរៀនអំពីបទចម្រៀងគុណមើលកង្ហាត្រូវខ្យល់បាទអញ្ចឹងបទចម្រៀងនេះដែរគឺស្ថិតនៅក្នុងចង្វាក់រំវងហើយ tempo ខ្ញុំអត់បានដាក់ទេបងប្អូនសេរីដាក់125ទេបាទអូខេអញ្ចឹងចង្វាក់រំវងក្នុងនេះគឺយើងមានក្របណូតហើយនឹងខាងលើ solo បាទខាងលើនេះគឺអាកខាងក្រោមនេះគឺក្រប solo melody ដែលយើងលេងមកក្របមកក្របដោយយើងច្រៀងណាបាទហើយខាងកន្លែងនេះគឺបទចម្រៀងដែលខ្ញុំទៅសេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមើលកន្លែងនេះគឺយើងអានក្របណូតទាំងអស់គ្នាបាទក្នុងនេះគឺកូនសោសុលឯចង្វាក់នេះចង្វាក់4លើ4ក្នុងម៉ែមេស៊ីគឺមាន4ពេលនេះគឺជាសញ្ញាស្ងាត់ដែលខ្ញុំដាក់បាទអញ្ចឹងបងប្អូនមើលទាំងអស់គ្នាហើយរៀនទាំងអស់គ្នាជាមួយខ្ញុំអញ្ចឹងសូមអានណូតជាមួយខ្ញុំមីសុលណាមីបាទមីសុលមីសុលឡាសុលមីសុលឡាសុលមីសុលឡាមីសុលដូណានេះយើងអានសុលដូរេមីនេះដូនេះកលាស់ណាហើយមីនេះ2សុលដូកលាស់រេមីកលាស់សុលមី2 3រាប់នេះសញ្ញាស្ងាត់មួយទៀតសុលបាទតមកដូរេដូកលាស់រេមីកលាស់សុលមីនេះកលាស់ដែរមកនេះសញ្ញាកលាស់ស្ងាត់សញ្ញាស្ងាត់កលាស់ពេលណារេដូមីរេបាទសុលនេះកូនសុលឡាស៊ីដូអកលាស់នេះដូណាក្របនេះខ្ញុំទៅសេខុសកែតិចទៅដូយ៉ាបាទមិនមីទេគឺដូបាទខ្ញុំអញ្ចឹងដូខាងលើដូខាងនេះដូនេះដូទូចសំឡេងតូចណាបាទដូសំឡេងតូចបាទនេះហើយដូមួយនេះដូសំឡេងដូដូបាទត្រង់ទី4ធំដូនេះដូតូចអញ្ចឹងដូដូឆ្លាស់គ្នាមកឡាណាសុលនេះសំតោឡាដូសុលមីឡាសុលមីដូដូឡាដូបាទហើយសុលមីសុលអឡាសុលមីមីមកខាងនេះចុងបញ្ចប់រេសុលឡារេដូមីអញ្ចឹងសញ្ញានេះសញ្ញាសាដានលេងពី3ដងទៅបទចម្រៀងហ្នឹងបងប្អូនលេងពី3ដងទៅលេងរហូតដល់4 10នាទីហ្នឹងឬក៏4 5នាទីហ្នឹងយើងលេងច្រៀងលេងច្រៀងហ្នឹងណាសូលេងច្រៀងម្ដងសូឡូម្ដងលេងម្ដងសូឡូច្រៀងម្ដងលេងសូឡូម្ដងច្រៀងម្ដងលេងសូឡូម្ដងអញ្ចឹងទៅបាទឲ្យរៀងជូរតិចទៅណាព្រោះបទនេះមានតែប៉ុណ្្នឹងទេនេះបាទបទចម្រៀងគុណមើលគុណមើលកង្ហាត្រូវខ្យល់ផៃផាត់មកដល់ត្រជាក់កាយាតូតុនព្រះសូរិយាតូតុនព្រះសូរិយាប្រលប់កាលណាយើងនាំគ្នារួមយើងរួមយើងនាំគ្នារួមយើងរួមយើងរួមយើងរួមណាយើងរួមយើងរួមយើងរួមយើងយើងរួមយើងរួមយើងរួមយើងរួមស្រែកយើងរួមយើងរួមយ៉ាងទៅបាទអូខេអញ្ចឹងអានេះគឺរបៀបដែលយើងអានណោតភ្លេងហើយរាល់កំហុសកងកន្លែងណាមួយនោះសូមអធិស្ឋានផងបាទអញ្ចឹងសូមចាក់ស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាហើយលេងរៀនលេងទាំងអស់គ្នាណាខ្ញុំប្រៀបធំបន្តិចបាទតាThank you.
tiết. Chúng riêng lại riêng này chắc chúng đang chạy lên một đồng tiền con ha trước cho phải phân một đòn rồi che cái già tu tùng Prasuriya tu tùng Prasuriya rồi lục cá na dương nom kia rom dương nom dương rom dương rom dương dương tam dương rôm dương rôm dương rôm nói dương rôm thì rôm dương tới ok chẳng ở song này chơi riêng đấy ấy đấy nào play này bên đây đài thế nhá mà chẳng bờ sân chơi play lại nữa ai cài ban sầm rạp bong bong đài chơi melody và thái mà bật play nữa chẳng ở đây cứ nhom riệp chom melody tam nào play và chẳng ai cài lại kia ai bật play ấy ai chơi cài làm rồi nghiệp bàn đó. Ok chắc nhóm nâng chạy lên và đoàn tiệt bà chẳng xong mình xa rồi và ôn tam đàn ở biệp an melody not play hằng ca lên piano này bà melody nữa chẳng là có miền tại có đô có re minor nít đô mà sơ và re minor lá hay nâng sol sol mà sơ chúng mình phôn lên và mà nó có nâng tới hơi xâm rạp có đô nít piano nhưng ai chập lại này mó chập lại đô mi sol nhưng chập bay á chập đầy bay nâng đô mi sol rồi còn lại chọp mà ốc buồn buồn mà à có re nít nhưng chập nâng lại này re minor đó chập lạnh crop rê đi máu crop rê và mình tóm máu chập cái lạnh rê hay chập lạnh phá phá hay là nâng crop qua rê nữa đó bây giờ qua lá ông vốn chập lạnh là đi máu lá còn chập đi còn chập đố mí là tầm đồng nâng còn là rồi coi dương ai chập lá đố mì và chẳng ấy nè dương bạch trẻ version với bạch trẻ cho lang tới bà ồ qua sol ní cứ dương chạp nơi cái lãnh crop sol ní crop sol ní mà hói si hói nâng rê bà chạp chẳng mà sol si rê sẽ có tầng bay chọp ní ốc buồn buồn mà nè rứa có bông bông ai chạp lãnh rê hói mình tóm mà chạp chạp lãnh rê ní hói chạp lãnh nè phá xong tôi rê chập rê nó hay chập sol hay chập nè chập si ní cô qua sol đài bà chẳng miền phần năng hay chấm pua gì ta qua gì ta nó cứ dừng miền cái buồn chập thay một tiền đấy rồi dừng sai gì ta nông chano vì khó khăn nè bà hoàn toàn sầm lạnh đôi khi nè đấy chẳng nông chano ní vì miền ốc tai qua viên nè ốc tai tìm mùi vì miền ốc tai tìm mùi đó đô rê mi phá sol la si chẳng có mà bị gặp mà bày không tốt biển chẳng gặp tiền mắt đâu rê mi pha sol la si và tài nữa hãy ní cứ xâm rạp dừng ăn chẳng gặp mì nó nơi lên cái lại nè rồi thôi nhầm chạch mì nên lên lại nè hả nhé mì họ sol nè hả nhé chẳng
chẳng dừng rốt tam đang ở dừng chế đô rê mi nè đô rê mi fa sol la si đô tà đài nè. Ok chẳng nhóm chạy lên một đoàn tiết đảm bày bóng bóng chốn. Crop mi cái này mi chúng ta mà crop này đam bay lên to pi tận đi mau nè mà chơi mi này tiệt lên nhà cái này sa đan này lên mi này hay cho mà crop nè crop sol chẳng mau lên cho lang mà nè sản phẩm not play nưng melody nưng ok chứ sản phẩm melody này ngày nay cứ chun phần nưng sản phẩm tha mất nè sắc xa rồi on đại tam đan nơi channel bong riêng phần này đồ đơn tray box nhom cứ channel cam san cái sản phẩm buôn nưng channel music learning nó bọn bọn ai đang tập ban là mê riêng là chỉ tràn đặc trưng ban riệp chom hai chỉ cho chất bổ môi rồi video ấy bà đây dùng phơi giả pe chất pi channel mới nông cả bằng cách channel chạy đồng lệ trong này đăng đi bà hỏi bên trong ban sau này cứ ai chụp nhận nó trong bán trong chạy chun bà ok chúng chụp nghe chụp một ô rồi tiết rồi cùng học con trong nam mới nó xong mà chia sẻ phong bà ô cũng chán chụp đẹp liền.